Киһи аһыырыгар үксүн ас амтанын минньигэһин бэлиэтиир диэххэ сөп. Онтон Соҕуруу Илиҥҥи Азияҕа өссө хас даҕаны сүүс сыл анараа өттүгэр ас тас көрүҥэр уонна киэргэтиитигэр эмиэ оруолу уурар буолбуттар. Инник курдук карвинг диэн искусство сайдан аан дойдуга тарҕаммыт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги карвинг искусствотын кытары билсиэхпит. Онуоха биһиги Марта Николаевна Донская аатынан доруобуйаларынан хааччахтаах дьону идэлиир уонна туруктарын тупсарар техникум-интернатка кэлэн турабыт. Мин аттыбар техникум-интернат дириэктэрин үөрэх чааһыгар солбуйааччы Раиса Михайловна Григорьева. Үтүө күнүн! Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Раиса Михайловна бүгүн биһиэхэ карвинг диэн уопсайынан дьэ бу туох искусствотын, аны хайдах дьэ кини баһылаабытын уонна бүгүн олус элбэх сүбэ-ама биэриэҕэ. Вот дьи биһиги бырааһынньыктааҕы да остуолбутун уонна күннээҕи даҕаны киэһээҥҥи остуолбутун иҥин хайдах киэргэтиэхпитин, тупсарыахпытын сөбүн. Дьэ оттон хаҕалыахха буллаҕа дии. Эһиэхэ бэйэҕэр бу карвинг искусствотын кытары билсии хайдах саҕаламмытай? Мин бэйэм элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буоларым быһыытынан аан бастакы холонон көрүүм диэн бу оҕом иккис кылааска үөрэнэ сырыттаҕына конкурстар буолааччылар дии. Ол конкурска кытыннаран туох эрэ интэриэһинэйи көрдөрбүт киһи диэмин хаҕалаабытым. Аамай хаамай бастакы композиция бу баар боростуой быһаҕынан быспытым. Бабабыт саха быһахтаах тоҕо саха быһаҕынан быспыт композициям буолар. Онтон кэлин бэйэм дьарыктанан уже үөрэнэн бэйэм быһахтарым хуохтар этэ. Ону аймахтарбыт бу маннык набор улассан бу туохтаах. Бэйэтэ маннык кинигэлээх үөрэтэр. Бу үөрэтэр кинигэлээх уонна дискалаах. Онтукайбын ноутбукка холбоон бараммын уже көрөн олороммун араас бастакыттан же быһан саҕалаабытым. Саҕалаабытым. Хин тута хатаммыта да хин? Тута хатаммыта араас бастакыттан же. Бастакынан онно, конечно же, туох киһи бир дьоҕурдаах буолан наада. Исейтен били туох талааннаах буолан наада буоллаҕа. Дьара билигин бу саха туохха хаартыскалары көрүөххэ аха бу маннык холобура билигин бу маннык курдук Раиса Михайловна киһи сөҕөр композицияларын оҥорор фруктыттан уонна оҕуруот аһыттан билигин бу маннык биһиги өссө экраҥҥа эмиэ хаартыскалары көрдөрүөхпүт. Уонна дьоҕур диэн эттин диибит да. Кырдьык туох дьоҕурун аны бэйэҥ дьоҕурдааххын. Бэйэм дьоҕурдаах. Вот мен бастакы идэм диэн аан бастаан оскуоланы бүтэрэн бараммын огранщик идэтин ылбытым. Онно гранильный заводка үлэлээбитим. Алмааһы кыргылыыр заводка. Онтон уже кэлин атын идэҕэ көһөммүн көспүтүм, онтон онтукайым бу манна бэриллибитэ буолуо дии саныыбын. Бу техникум интернакка кэлэммин уже бу оҕолору бэйт оҕолору үөрэттэҕим дии. Чубатык ылыннылар эмиэ. Ылынар оҕо ылынар, ылыммат оҕо ылыммат, арааһынай буолар. Өҥү даҕаны дьүөрэлиир эмиэ туспа хатабыл буллаҕа дии. Аны дьэ хайдах бүгүн ону кыратык эмиэ кэпсээрин холобура бу мээнэ буолбатах буолуохтаах композициятын эмиэ дьэ киһи туохтаабат буллаадьыбыт да мээнэ хатаабат. Уонна бу хирург курдук элбэх быһах бу көрдүбүтчү бутта бу билигин. Бу быһахтарбыттан кэпсиир буоллахпына ханна тиийдим даҕаны быһахтары көрө сылдьабын. Оны тугу хэбилээппин бартын ылан иһэбин диэбит курдук наада диэбиппин. Онно буллаҕына бу холобура бу маннык быһах баар. Бу харандааһы уктуур курдук точилка диэн дии. Точилка диэн бу маннык бу туох яблоко сүрэҕин маннык сүрэҕин быһар быһахтар. Бу маннык бу маннык быһаҕы сөбүлээн туттабын. Бу болааны цедраны быһар быһах диэн. Лимон, апельсин. Бу мен же быһах. Бу мен цедраны быһар быһах. Бу атыннык быһар да? Атыннык быһар. Уратылаахтык быһар. Уратылаахтык быһар. Бу аһы кергетерге диэн. Уонна бу маннык өсөрүн диэн набор бар болар. Киһи холобура бу карбинынан интириһиргээбит бу көрөөччүлэрбит бу маннык набортан хагалыахтарын сөп Маннык набортан хагалыыллар. Хагалыыллар онно буллаҕына хаамай сүрүн быһахтар киһи бу маннык араһанайы быһарыгар бу биир быһаҕа туттаҕын. Бу биир эрэ быһаҕа туттаҕын бу барыта көмө эрэ буолар быһахтар онно маннык быһаҕа туттаҕын. Онно бүттэ. Һэ, олата икки быһахтаах булахын бу карвин сүрүн туохтарын хайысхаларын хин баһылыаххын сөп. Чаттан биһиги биримибитин бараабаккабыт саҕалыахха бүгүн биһиги Раиса Михайловналыын тэриэлкэ композиция оҥорон таһаарыахтаахпыт. Дьэрэ Ча бастан туран ханнык оҕуруот аһын биһи туттабытый диэн. Оны буллаана хаамай үчүгэйдэр бу маннык киһи аһы киэргэтэригэр маннык перец минньигэс перец тинде сладкий перец араас өҥнөөҕүн онтон кыһыл араҥас уонна күөх өҥнөөхтөрүн талан ылан маннык бу курдук хебеккилэр быһаттыыбыт. Бу эрдэттэн быһан бэлэмнээбитим. Маннык көрөҕүт. Бу саһаххай перестен быдахан кэлэр маннык холобура. Аны хебекки маннык тылларыгар биһиэхэ уу наада биир кистэлэҥэ диэн ол уубут була тымныы буолуохтаах. Олох тымныы. Бу манна муус ылан бараҕан кэбиһэбин. Бу көннөрү уу, манна муустаах бу тымныы уу. Онтон иккис Төһөр манна хытыахтаахтары бааннаҕа диэххэ. Түүн Холобура мен хасын бу тугара киргэтиэхпин баҕарар буоллахпына түүн оҥорон кэбиһэбин. Хаса должение. Харааран хаалбатын курдук холобура уонна хуннаан хаалбатын курдук дии. Иккис оҕороппут аһа диэн бу маннык бары билэҕит эмиэ. Пекинскэй хаппыыста диэн дии. Бу маннык пекинскэй хаппыыстаттан бу маннык кэбэккини Аты хризантема дииллэр бээлэрэ һэ. Бу маннык хризантеманы оҥорон таһаарыахха сөп. Бу маннык эмиэ тымныы ууга бырахтахха маннык бэйэтэ Бузуруйан таххарда. Таххара. Ону бу бэлэмнээн көрдөрбүтүм. Бу просто хаппыстан ылан бу маннык эти набор быһаҕына быстахха уонна тымныы ууга бырахтахха маннык токуруйан таххар бэйэтэ. Наһаа чэйдиэ. Сүрдээх судургу гынан баран олох көстүүтэ олох тупсаран биһэҕэ. Онно бу моркуоппут. Моркуобунан араас көрүҥ хэбирдэх оҥоһуллар. Биир көрүҥү төһөбүлээмин оҥоробун холобура. Онно маны ууга барахтаххына эмиэ маннык бэйэтэ форматын уларытан токуруйан туохтаан тахсар. Күннэр халаакка инни буурдахха олох атын көрүҥнэнэр буллаҕа. Уонна тыл биири бэлэмнээбитим диэн бу билэргит буолуо бары. Луктан. Бу лук. Простой обычный лук. Лотос курдук. Онтон бүгүн биһиги буллаҕына дьэ сыалбыт сорукпут диэн тугу гынабытый? Бу маннык бу манна фруктовый тэрилкэбитин сааһылыахпыт, оҥоруохпут. Онно оҕуруот аһын оҥоруохпут сөп. Онно Елизавета эн сыалын соругун диэн бу манан үлэлиигин сөп. Вай, бу драконий фрукт диэн фрукта. Дракон сүрэҕэ диэн. Дракон Дракония сердце. Дракон сүрэҕэ диэн ааттаах. Уонна бу клубниканнан быһаҕын сөп. Наһаа олу миха туох баҕайы буолла. Эппиэтинэстээх үлэ. Сэрэ. Онно билин мандык быһан кирэн барым. Боростуой буолар. Араас уламмыт саһалаан кирэн бара буллахпыт ти. Оҥорбуппутун. Бу бу маны ылан буллаҕына бу маннык көрдөрүм дии. Бу холобура грейпфрут дии. Бу маны кытта дьүөрэлиэхпит бииргэ сааһылаан. Ол иһин була быһаххын буллаана иэнэ. Арый улахан соҕуһу биэрэр эбиппин. Быһаҕы биэрэм. Бу холобура көннөрү быһах. Аха көннөрү быһах. Уонна маннык бура ман синньигэс түгөнүк гына быһабыт. Буурдук быһаттан кирэн барабыт. Маны эмиэ. Нэрэ? Кыратык сыыһа бардыбыт дии. Бу түттэн быһа буурдук быһа барабыт. Сөп. Быһаҕын олох сып-сытыы. Быһах сытыы. Сытыы булуохтаах буолла Бэйэм олох кэргэммэр көрдөһөммүн сыгылаттарабын. Олох кыһаллан чөчүйэн умаҕан Иннигес буолуон наада. Андык быһан иһэбит. Сөп. Онотон алтын бу маннык быһаҕы холобура хытылыыр баар. Онтон бу араас ураты быһахтары хытылыыр эмиэ туспа буолуо диэбит да? Эмиэ туспа буолуо. Только мен ити туохтаах фигурный быһахтары хытылаан көрө иликпин. Мээнэ элбэхтик туттуллубат уонна ити набора бэйэтэ үчүгэй качественный буолан мээнэ хытыытын сүтэрбэт. Сөп. Так, вот. Бу таҕыста дии. Онно мантыйбытын дьэ бугурдук. Бу манна тэриэккэҕэ уурталыыбыт буурдук. Мандык сааһылаан иһэбит. Маннык ууран иһэбит. Оны киһи холобура хөбүлүүр туоҕунан барытынан маннык оҥоруохтарын сөпти. Ханнык Хакас иһин холобура буоллаҕына хайдах маннык үлэлиир холобура бу худуоһунньук курдук эн көрөҕүн дуу эрдэттэн былаанныыгын дуу хартыыналары көрөҕүн дуу эбэтэр дьон эйиэхэтэр дуу маннык баҕарабын иин диэн хайдах буолааччы Дьонтон ыйытабын кинилэр туохха баҕаралларын именно оҕо гиэнэ дуу улахан киһи гиэнэ дуу онно бэйэм сылдьан эрэ мин толкуйдуу сылдьабын хайдах буолуохтааҕын эрдэттэн көрбөппүн хатаан маннык киһи оҥоро турдаҕына бэйэтэ кэлэн иһэр хайдах буолуохтааҕа. Маннык тиийбэт эбит. Билигин холобур атын фруктаны эбэн биэриэхпин сөп. Эбэн биэриэхпин сөп. Билигин холобур эмиэ хайдах булуохтаҕын харахпар көрбөккө турабын. Просто бэйэм маннык уурукка маннык уурукка диэн мин баран иһэбин. Ол гынан баран худуоһунньук ким биир өҥөмөн, ол аата көрүүтэ иһин биир наада курдук. Көрүүтэ иһин биир наада. Ол иһин бу холобура бу цитрустары улахан маннык пока хап болу. Аха, болу. Цитрустары ылабыт, холобура бу маннык бу апельсины же, оромунда маннык же эмиэ быһабыт. Төгүрүктүү. Төгүрүктүү. Быһабыт. Билии боруобалаан көрүөхпүт, хайдах тахс көстөрүн. Маннык баты көстөр эбит. Онно манна дьэ. Аны ти хаартыскаҕа өйдөөн көрдүбүттии. Эти эт аһы эмиэ хайыр эбиттии. Эти эти эт аһы балык аһы салааты бартын кергетиэххэ сөп. Онно туһанар туһанар буоллахпыт дьэ. Онно онно буллаҕа кергетэрбитигэр бу маннык эбии көмөлөһөр туохтары туттабыт. Шпажкалары. Шпажкалары уонна маннык зубочистканы постоянно туттабын. Онно буллаҕына абы виноградым кэллиги. Виноград. Дьара. Маннык быстын баһылаах дии. Инник быстым ха. Бу манны ме быһабыт. Уну манны холбугун бу. Уурдук. Манна иһигэр уган кэбис. Уонна бу маннык лаҥын шпажката бэлэмнэн эрэ. Онно туохта бэлэмнэн виноградта. Онно маннык баттаан кэбиһэ. Бу манныгы эн холобура бэйэн эмиэ толкуйдаатын дуу, эбэтэр маннык технология баар дуу? Ханнык Бу маны туохтан көрөбүн? Интернет ситимиттэн киирэммин. Асыһаммын үөрэтэбин көрөбүн. Иини ылаҕын дии курдук да. Онон тулламмын туһанан киирэммин. Чэрэ? Маннык ылан уран биһэбитин. Мына мантыкатын аны туохтааммыт. Мындыкта? Дәрі көрөххара. Аха, бу ити курдук. Маны икки херинен эми туттара хаһап. Өссө биир винограда анньан кэбисэр. Икки херинен туттара хаһап. Икки херинен. Манна эме булуон хэп. Манна эме булуон сөп. Холор туппат тиһата. Хатан туппатаҕына инник икки херинен манна өссө биир виноградынан. Хаама хөбүлээн туттар фруктан холобура ханныгый? Хаама хөбүлээн туттарым основной дарым диэн ити бу туох яблоко. Яблоко икки күн ыламын хаһан баҕар күөх уонна кыһыл. Мээнэ хараарбаттар. Онно туох ыламын апельсин, мандарин, киви, онно банан. Основном оны виноград үс көрүҥүн ылабын, үс өҥнөөҕүн кыһыл, хара уонна от күөх. Ону ыламмын киэргэтэбин, ол дьүһүннэрин көрөммүн. Билим буллаҕына туох-туохпут. Виноградынан сүрэх оҥорору көрдөрө. Матгайбытын уже уурабыт. Виноградтарбытын ылаттыыбыт. Баяҕа ылын эмиэ. Уонна маннык быһабыт. Бу маны оҕолору кытары хайыр эмин хаши буолуо. Бэйэн оҕолорунтан оҥорсоллоро буолуо да? Оҕолорбун көмөлөһүннэрээччим эмиэ. Бу маннык быһабыт. Ээ, маннык кырыылыы быһар эбиппит. Бу маннык аха. Маннык курдук. Сөп. Уонна бу мантыгы маннык эргитэн кэбиһэҕин. Аха, хирах курдук буолар. Хирах тахан кэлэр аха. Хирах курдук буолар эбит. Бу маны уонна уже зубочистканы холбуут. Дьэ, үбэ бөҕө биэрэн эрэр. Маннык ууран иһэбит. Наһаа үчүгэй. Сөп. Аһаа, маннык гынан өсөп кырытык кырыыгыннахха эмиэ сүрэхтэх ээ маннык сүрэхтэххэр эбит. Ини хайдаха кiji киһи фантазията таххайаан иһэр эбит дии. То маннык ысыгыныахха сөп эбит, маннык ойуу тахсыах эбит диэн. Холобура. Аһаа, көрөөччүлэр. Ини сүрэхтэрэ оҥорон иһэбит. Дэрэ. Ори безерэ тохтаабыт. Сөҥөрукка. Оттон холобура ыарахан туохтары оҥорорго туохтарга интернет ситимигэр иин көрдөххө просто ыалы скульптура курдуктар оҥороллор диэ. Эн даҕаны үлэҕэр ити павлинын иҥин олох оһуобай диэбит да. Аха. Улахан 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 композиция гына ити. Хотто холобура мээнэ эмиэ ити мээнэ хатаммата буолуу дьэ. Төһөр инникке тиийбиккиний? Итинникке буллаҕына туохпун бэлэмниибин. Форма оҥостобун бастаан. Форма оҥоробун. Форма оҥоробун аһаа. Онно пленка туттабын, фольганы туттабын, формабын бэйэм быһабын. Онно ылан туохтаан киирэн барабыт. Быһан оҥорон киирэн барабыт. Так. Так, сүрэхтэрбитин уурталыахха. Уонна билигин тугу быһыахха? Клубникабытын. Сөп. Клубникабытын маннык ылабыт. Дэрэ бу сүрэхтэрбит маны ханна уурабыный? Бу маны бу манан уурталаан кэбиһиэххэ. Дэрэ Манна оттон дьоннору даҕаны маннык үөрэтэрин буолуо да? Дьоннору үөрэтэбин, баҕалаах дьоннору. Мастер-класс. Мастер-класс кэлэн ыыта көрдөһөн ыыттарааччылар. Клубникабытын бу маннык ортотунан быһан бараммыт бу туохпут дракоммут сүрэҕин үрдүр маннык ууран кэбиэбит. Клубниканы бу хэбирдэхтии баҕасы туттуохха Онто холобура бу маннык уол оҕолор холобура киэргэтиигэ хайдахтара өбүттэри бile үксүн эр киһини хаама үчүгэй повар дииллэр ди холобура. Уолаттар үчүгэйдэр аха. Үчүгэйдэр да. Үөрэппит уолаттарым үксүлэрэ бара хатыыллар. Бары оҥороллор. Кынаайык. Өссө биир гынабын да? Өссө биири хаалманна иккини эмиэ оҥорон кэбиһиэххэ. Дьэ. Так. Дьэрэ билигин буллаҕына арбузпутун ыламмыт ортотунан быһабыт. Аха. Оромуна бу манан. Уурдук ылан бугурдук быһан кэбиһэбит. Манна быһахтаатым. Дьэ. Дьэрэ. Билигин булаана бу быһаҕы туттабыт. Бу хаама имэ хөбүлэн туттар быһаҕым. Бу манан бугурдук баттаан төгүрүктэр быһанылабыт. Онно араан ман ууран иһэҕин бу манна. Ээ, наһаа үчүгэй. Бу номнуо көрөн эрэ бу олох көннөрү уурардааҕар олох атын көрүҥнэнэр дии. Наһаа наһаа үчүгэй көрүө бэтэрэ өттүгэр олох туспа туох буолла. Кырдьык хатабыл. Онтон холобура бу фруктаны кытары үлэлээтибит дии, онтон оҕуруот аһын кытары үлэлиир эмиэ олох атын буоллаҕа дии. Оҕуруот аһын кытта үлэлиир ордук аһа ыарахан. Ордук ыарахан да? Ордук ыарахан аһа уонна киһи точный буолуон наада, илиитэ үчүгэй буолуон наада. Уонна били били быһааһын онно баар буоллаа дии. Быһан барда Фрукта холобур уурдахха бэйэтэ саҕай көрүҥнээх диэн. Өссө быһабын дуу? Өссө быһабыт аха. Аны кэргэтин ууран кэбиһиэххэ. Дэрэ. Онтон маны эн фруктаны талыыга бэйэн туора албастардааххын да холобура хайдах фрукта маннык сибиэһэй арбуһу иин холобура талыыга эмиэ туспа буолуо диэбит да. Фруктаны киэрэмин бэйэм талан ылабын. Дьэн эрэммин онтон барыта үчүгэйин, сибиэһэйин көрө сатыыбын ханна даҕаны маннык хараарбыта, сытыйбыта айын уох буолуохтаах. Кытаанаҕын көрөммүн аһа сибиэһэйин ылаһатыыбыт. Так, билигин буллаҕына быдыынньабытын бэлэмниэххэ. Бу арбуз даҕаны холобура мээнэ киһи билбэтэ. Холобура арбуһу маннык хаама ыарахан таларга дьаһаныыбын. Ол мискэҕэ ууран киириэххэ. Билин эми инник инник же бу холобура төгөнүк шариктары манан. Аха. Дээрэ. Се. Ото мана холобура туох диэххэ сөбүй? Бу сылы скульптураны кытары оҥорор буллахтара диэбиттаа. Скульптураны оҥороллор аһаа дьэ мин холобура бэйэм инники ону баһылаабыт киһи дии саныыбын. Ол дьэ ыарахан. Ол дьэ ыарахан. Бу маннык холобура бу маннык барытын өҥүнэн туохтаан. Ээ, өҥүнэн дьүөрэлиэххэ сөп дии. Ити холобура номнуо уже атыннык хайыыр көрөр. Бурдук ууран иһэбит. Бу манна эмиэ маҕаны ылан ууран кэбиһиэххэ. Елизавета диэн үксүн барытын бэйэҥ оҥорор буоллун быһалаах. Интэриэһинэй, олус интэриэһинэй умсугутар эбит киһини. Арбузка игин арбузтан эн араас туоҕу даҕаны оҥорор эбиккин дии, чэ оҕо сытарын иин көрдүбүтчэ холобура. Ити Кудук сыла хартыналары диэххэ дии. Аха, ити уруһуйдаан көрөөһүн диэн курдук буолар. Ити эмиэ биир атын көрүҥ салаа курдук буолар. Инник бэйэм холонон көрбүтүм. Ити арбузка оҕо сытарын уруһуйдаан көрбүтүм дии. Уонна ити курдук же Пушкин сирэйин оҥоро сылдьыбытым. Пушкин сирэйин онно эмиэ туохха көстүбүппүт. Дьэ маны көрдөрүөххэ. Пушкин сирэйин оҥоро сылдьыбытым да. Пушкин сирэйин кыһан оҥоро сылдьыбытым ити арбуз хаҕыгар. Арбуз хаҕын туттааһын ити туох эмиэ баар. Иһи хайыр Олата худуоһунньук туоҕун баар буолуохтаах була дии көрүүн. Оннук баар буолар. Ол ыарахан оҕус. Үчүгэй олох номно. Дьара? Онтон була бу маннык Биитэрэ кэмиспейдик буолуо. Бу маннык яблоканы оҥоробут. Холобура маннык эрдэттэн быһан бэлэмнээбитим. Ой, онно бу холобура яблоко туохтуур дии. Харааран хаалар дии. Онно эрдэттэн маннык сироп бэлэмниибин бу. Туох хайдаҕай? Сахар онно уу. Сахар ити ууга ламмын ууларын кэбиһэбин. Ону ылан бу маннык. Сахардаах уунан маннык хайыырын диэ. Маннык хотоҕун онно маннык Харааран ууларын хаалбат. кэбиһэ. Яблоканы били хараарбатын диэн маннык. Дьэ күндү көрөөччүлэр, олох истиби бу маны хайаан да туһанаарын диэххэ кырдьык яблоканы хаһа түргэнэ харааран хаалар. Маннык сахардаах сиробунан чубатык киэргэтэрэбит. Сөп. Дьэ оннуттан манна биһиги сотуга биэхпитин Так, оны бу киирбитин ылан быһан эбэн уган кэбиһиэххэ. Эмиэ бу бу быһахпытын туттабыт. Бу мандык гынаҕын. Мандык бу бардын. Уонна манна буурду баран иһэҕин. Бу линиялара силбэһэрин курдук гына. Буурду баран иһэбит. Маны иһитэрэн кэбисэрэ. Гынар эбиппит һэ. Дьэрэ доҕор. Дьэ ити кэнниттэн араалаҕын, онно дьэ хаамай интэриэһинэй кэлиэҕэ билигин. Эни үһэт оо буо ти курдук. Оо туохтаах эбиккин диэн. Во, онно манна Аха, көрүнэрэ бу. Наһаа үчүгэй. Аха. Онно манна уурдубут. Онно наһаа үчүгэй. Те манна биир бастакыбытын бүтэрдибит диэх хаһар. Ону манна апельсинынан атын онну манны киэргэтэн маннык жугуран биэриэх хаһар. Били иккис түргэнник хомуйан кэбиһиэххэ дии. Манна урдум. Бу манна буоллаҕына ол хэбэккэлэрбитин ылан урталыыбыт. Аха. Маҥан оҥорбут Дии оҥорбуттарбытын аха. Маннык. Бу буллааны роза хэбэкки. Роза хэбэккини буллааны мантан оҥоробут. Бу буллааны дайкон диэн. Номно ыйыппыттар. Быһах нобуорун хантан интернет ситимиттэн хакастык хаба буолла. Интернеттен аха. Улахан бу дайконтан оҥордум диэри. Дайкон аха. Интернет ситимиттэн. Интернеттен аха. Бу дайкон диэн японская редька. Били дьон редисканы олордор дии. Оннук редисканан эмиэ маннык астыраны оҥоруохха сөп, гергины оҥоруохха сөп. Те мен үксүн розаны оҥоро сатыыбын. Онно маннык саҕалаан кэбиһэбит. Наһаа үчүгэй бу сылай сибэкки дии. Бу маннык быһаҕынан маннык гынан быһар булаан дии. Бу быһахпынан быһахпынан. Бу быһахпынан быһабын дии. Вот синньигэс быһаҕынан маннык курдук олох көрүөхтэн киэрэр. Улаханнык бу оҕуруот аһа үчүгэй диэн мээнэ хараарбат. Аха, Ылан саҕалаан туран иһэбит. Бу пекинскэй хаппыыста күөҕүн ылан киэргэтии курдук туттуохха сөп. Тэллэх курдук ууран. Биһиги хаамай туохпут киэргэтиибит диэн халаат халаат тунарезко да анныгар маннык пекинскэй хаппыыста буолааччы дии. Оннук буолар. Маннык гынаммыт биһиги өссө дьону соһутуохпутун сөп. Дьэлээхтэрбитин да соһутуохпутун сөп. Так, бу балары ылан утулаан иһиэххэ. Так, улуукпутун таһаардыбыт дии. Улуукпутун таһаардыбыт. Аха. Дьэ, уон хэбдахтарбытын уурталыыбыт. Маны ылан эмиэ ууран кэбиһиэх. Бу манна дии. Холобура күөҕүнэн. Тымныы ууга сыттаҕына үчүгэй баат маннык кытаатар. Өссө төгүл хатылыыбыт. Эппикэ буолуну быһых набордары интернет ситимиттэн булуохха сөп диэн эппитэ Раиса Михайловна. Оннуттан биһиги эһиэхэ нүөмэрин эһиги булахтына Раиса Михайловна нүөмэрин ыытаммыт эһиэхэ маннык курдук мастер-класстар кини ыытыан сөп. Дьэ Раиса Михайловна улахан махтал. Иккис топпутун эмиэ тутуохха диэххэ. Бу маннык курдук биһиги күннээҕибитин маннык бырааһынньык ытык күн күммүтүгэр бырааһынньык оҥоруохха сөп буолаа дьыбытта. Онно бырааһынньыктааҕы да остуолбутун маннык курдук кэрэтик киэргэтэммит, олохпутун дьэрэкээн өҥүнэн тупсарыахпытын киэргэтиэхпитин сөп. Улахан махтал. Саха сатаабата суох биирэни көтүппэккэ көрүн, хаҥаны билин, хаҥаҕа угуйуллун. Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.